Tiprasani asirbade thansani phan bai tini o seat o achuk phaio. Ebong omono swmai tongnai lukurokni gana sob bwchai tongnani. Tai je chini limited fund ni bisingtwi chini lukurokno bahai khe, lukurokni bagwi bahai khe samung kaham khaiman, mainly chini education o, chini ward twi o, tai chini health o no chini focus tongnai, ebong bubagrani leadership ni bisingtwi chwng jeswk samung kaham khaimansak chwng samung kaham khlainani omono swmai tongnai chwng. Sir, nong je notification o je khoroksa simi se EM chong, tai rok buphuru chongjak no, o swmai full da mannai? Miya no saklai rikha bo VC election pore chwng. Bisiba to Tipra Motha hapna asukha. Tei bisiba bo bo hai planning tongnai? Chini planning omono sakha chwng. Mainly hwnkhe chini health, education, tai chini twi ni twi somosya ni twi no chwng samung khainai. Ebong je limited fund mamani chwng omoni bisingtwi no lukurokni bagwi, kamini bagwi hamkrai samung khlainai chwng. Acha, 120 je seat job lang tongmani, omo je kesi kereng khai tongmani, omo twi tamo sanai? Omo chwng first EC meeting o omoni siddhanto lanai, bubagra bo onekbar media ni bisingtwi saklai rwkha. Omo chwng first EC no decision lanai. কথা হচ্ছে, সবাই বলছে যে